ketika batuk mulai menyerang keluarga, Anda membutuhkan solusi cepat dan permanen. Obat batuk cap ibu dan anak sirup merupakan obat herbal yang digunakan untuk membantu meredakan batuk berdahak dan membantu melegakan tenggorokan, serta membantu memelihara kesehatan paru-paru. Indikasi umum yaitu membantu meredakan batuk berdahak dan membantu melegakan tenggorokan, serta membantu memelihara kesehatan paru-paru. Dosis untuk dewasa dan anak di atas 12 tahun adalah 3 kali per hari 1 sendok takar, atau sekitar 15 ml. Dosis anak 7-12 tahun, 3 kali sehari 2/3 sendok takar, atau 10 ml. Dosis anak 3-6 tahun, 3 kali sehari 1/3 sendok takar, 5 ml.